Institutu Nasionál Saúde ho organizasaun Hamnasa, liuhusi Ministériu Saúde, fasilita formasaun kona-ba violénsia bazeia ba jéneru ba pesoál saúde sira husi munisípiu Ermera ho Likisá. Atividade formasaun ne'e rasik hala'o iha salaun INS, Comoro Dili, tersa-feira, loron 11 fulan Abríl, tinan 2023. Manager Programa Organizasaun Hamnasa, Olinda Oliveira hateten, organizasaun saúde koopera ho Ministériu Saúde fó formasaun ba pesoál saúde sira husi munisípiu Ermera no Likisá. Razaun organizasaun Hamnasa haree liu ba munisípiu Ermera ho Likisá, tanba tuir dadus husi organizasaun Nabilan ninian, katak kazu violénsia bazeia ba jéneru aas liu iha munisípiu rua ne'e. Di'ak, husi organizasaun Hamnasa, hamutuk Nasaun Saudade, ne'ebé mak hanesan organizasaun lokál, ami halo servisu koopera hamutuk ho Ministériu Saúde, halo intervensaun ba iha, liuliu fó formasaun ba iha pesoál saúde sira iha munisípiu Ermera no Likisá. Ne'ebé mak ami koopera ho iha Diresaun Saúde no Família, hamutuk ho ANS, ne'ebé mak hanesan sentru formasaun ba iha parte saúde ninian. Entaun, husi Hamnasa nia intervensaun, ami ba base liu iha Ermera no Likisá, tanba bazeia ba dadus ne'ebé mak sai hanesan referénsia ba ami mak dadus Nabilan ninian. Nota katak iha Ermera no Likisá, kazu violénsia bazeia ba jéneru aas la halimar. Entaun, ita haree katak ho pesoál saúde nia intervensaun importante tebes tanba wainhira vítima ida bá halo tratamentu iha sentru saúde, dala ruma mai hanesan pasiente, mai hanesan pasiente, mas sira sei ta'uk atu deskobre sira-nia an katak sira hanesan vítima. Maibé oinsá mak husi Hamnasa nia intervensaun, husi formasaun ida-ne'e, nafatin fó korajen no motiva liuliu, oinsá atu bele kapasita pesoál saúde sira atu bele iha estratéjia ka mekanizmu rasik atu bele gaña pasiente sira atu bele fó sai sira-nia kazu ka ou violénsia ne'ebé sira enfrenta iha sira-nia família. Hodi nune'e bele halo kategorizasaun katak sira-ne'e hanesan membru ida ne'ebé vulneravel tebes, ita presiza asegura no tau matan ba sira. Liuliu iha husi, liuhusi be prosesu referál, koopera mós ho BPU, MSSI, Alfela, atu bele asegura prosesu atendimentu ba kazu violénsia bazeia ba jéneru iha Ermera no mós Likisá. Nune'e mós Diretór Formasaun iha Institutu Nasionál Saúde, Renato Soares hateten, atividade formasaun kona-ba violénsia bazeia ba jéneru ne'e ba pesoál saúde sira iha munisípiu rua ne'e, ho intensaun oinsá mak sira bele fó asisténsia ba komunidade sira, liuhusi sira-nia servisu iha postu saúde, sentru saúde, inklui mós iha ospitál. INS mós prepara formasaun ne'ebé iha kualifikadu no daudaun ne'e sira mós implementa ona atividade hirak ne'e iha munisípiu. Ne'e kan ligadu ho atividade promosaun, mezmu programa kona-ba violénsia bazeia ba jéneru. Iha parte INS, nia mós hola parte ba iha kapasitasaun ho promosaun ba iha ita-nia pesoál saúde sira, para mós, sira mós bele fó asisténsia, ya, liuhusi sira-nia servisu iha postu de saúde, iha sentru de saúde, no mós iha ospitál. Ne'ebé ami iha mós, ne'e ami prepara ami-nia formadór ne'ebé maka iha kualifikadu, sira mós iha tiha ona tuir tiha ona estandarizasaun, sira mós tuir tiha ona TOT, no sira mós agora daudaun ne'e komesa ona implementa atividade promosaun ne'e iha munisípiu. Renato Soares informa, formadór ba formasaun kona-ba violénsia bazeia ba jéneru ne'e hamutuk na'in-sia, hanesan parteira, saúde públiku, no mós enfermeira sira. Maibé formadór balun mai husi parseiru, hanesan organizasaun Hamnasa, Marie Stopes, inklui balun servisu iha sentru saúde sira. Reportajen Ana Rosária Jacinto Kait, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.